Helo bawb, a diolch yn fawr am ymuno gyda fi heddiw. Fe enw i 'di Morfudd ac rwy'n gweithio fel curadur celf yn Llyfrgell Genedlaethol. Heddiw hoffwn rhoi golwg i chi ar weithiau'r artist darllenor Brenda Chamberlain sydd gennym o fewn casgliadau Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Gobeithiodd Brenda Chamberlain yn helaeth yn ystod ei bywyd gan fyw am gyfnodau yn Llanllechyd, ger Bethesda, lle datblygodd o wasgasau gyda'r artist John Pett. Yna buodd hi'n byw ar Ynys Enlli am 15 flynyddoedd ac yna Ynys Hydra Groeg am 5 mlynedd. Pob un o'r mannau yma yn dod â ysbrydoliaeth unigryw i'w sgrifennu a'i chelf hi. O fewn casgliadau'r Llyfrgell Genedlaethol, cartrefir casgliad sylweddol o weithiau celf yr artist sy'n dangos yr amrywiaeth o'r ddulliau oedd ganddi trwy gydol ei gyrfa. Ger hefyd yn y llyfrgell archifau'r artist sy'n cynnwys ei llythyron, ei dyddiaduron, ei llyfrau nodiadau, a'i drafftau o farddoniaeth a rhyddiaeth hefyd. Yn 1993, fe gyhoeddwyd llyfr hynod ddiddorol ar yr artist gan Pearcey, nath tipyn i godi ymwybyddiaeth pobl o waith yr artist. Ac hefyd, mis Mawrth eleni, fe fynychais i cynhyrchiad drama wych Trusting Unicorns wedi selio ar lyfr Pearcey yng nghanolfan cyfryngau Aberystwyth nath ddod â bywyd hynod lliwgar yr artist yn byw i'r holl gynulleidfa. Felly, ganed Brenda Chamberlain ym Mangor ym 1912, lle penderfynodd y 6 mlwydd oed ei bod hi am fod yn artist ac yn bardd. A nododd o fewn llyfr nodiadau sydd gen i o fewn casgliadau'r llyfrgell. Emotionally, I was always tempted to drop the writing and to concentrate on painting, because for some unknown reason, writing has always been for me an unhappy activity, while painting has almost invariably made me happy. However hard I tried to discipline myself, sooner or later the other form would take over, dominate entirely for a time, then swing back again. A split-minded state and not one in which it is easy to live. This was a conflict and process that covered a great number of years. Dechreuodd ysgrifennu yn gynnar iawn pan greodd hi a trio chyfeillion ac yn triod pan yn 15 oed. Oedd yn ffordd o gyfuno ei chariad hi at sgrifennu a celf. Dyma'r cyfnod hefyd lle datblygodd ei diddordeb hi'n waith Shakespeare a'i chariad hi ac natur hefyd. Fe ferch annibynnol iawn gyda cymeriad cryf fel ei mam hi Elsie Coyle oedd yn gefnogol fi trwy gydol ei oes. Oedd Brenda Chamberlain naturiaethwraig trwy gydol ei hoes hefyd, oedd lle oedd ei blas am deithio, pan aeth ar ymweliad i Copenhagen yn ei harddegau. A yno nath hi ymweld ar amgueddfa nodedig yn amgueddfa Glyptotek ni Carlsberg, gan ddarganfod gweithiau'r artist olograffiadol enwog Paul Gauguin. A fyddai'n cael dylanwad mawr ar ei gwaith hi trwy gydol ei hoes. Nododd Brenda yn y gyfrol Artists in Wales gan Mick Stevens yn Elf Bemused at the Feet of Gauguin. Yn edmygwr mawr o'i weithiau lliwgar ac gniol ar amlinellau cryf tywyll y defnyddiau o amgylch i bynciau. Felly hyfforddodd Brenda Chamberlain yn Academi Frenhinol Llundain rhwng 1930 a 1935. Fe datblygodd hi sgiliau lluniadu, wrth gopio gweithiau'r mawrion fel Michelangelo, Leonardo ac El Greco, ar y teimlai'n rhwystredig iawn yno oherwydd tueddiadau traddodiadol o'r Academi. Allan Llundain cafodd ei dylanwadu'n fawr gan newidiadau modernaidd yn y byd celf yno, gan ymweld â nifer o reelau oedd yn arddangos gweithiau celf gyfoes Ewropeaidd gan gynnwys celf Cwbaidd, celf Fofyddol a chelf fynegiadol Almaeneg. Mae gwaith Van Gogh, Gauguin a'r artistiaid neo-rhamantaidd yn enwedig, sef artistiaid oedd yn ceisio ail cysylltu natur yn ei gwaith oedd yn apelio mwyaf at yr artist ifanc. Dyma lle hefyd cyfarfu ar artist John Pett, a penderfynodd y par gyd fyw ym Mwthyn yng Nghysbell Tŷ Newydd yn Llanllechyd ger Bethesda, y datblygon o'r wasgaseg yn 1937. Yn ystod i blynyddoedd cynnar o fewn y Mwthyn, fe chreuodd hi nifer o flosluniau mewn pensil ac inc goch, ond ddim llawer o beintiadau orffenedig. A buodd hi hefyd yn prysur yn cofnodi barddoniaeth a'i syniadau mewn llyfrau nodiadau,
Oedd y ddau artist yn edmygu gwaith yr awdur a'r bardd G.H. Lawrence yn fawr iawn yn ystod y cyfnod yma. Ond bywyd caled iawn oedd gan y fyw oddi ar y tir a'i gwaith argraffu. John Petts oedd yn gwneud mwyafrif y gwaith argraffu'r o peiriant a dinas syml oedd ganddyn. Oedd Brenda yn mwynhau creu'r enghreifiadau leino yn hytrach na rhai pren, a nath hi meistroli lliwio'r printiau hefyd. Oedd printer wasg wedi sbrodoli gan y byd natur o'i cwmpas, mynyddoedd yr wyfa, bugeiliaid a themau tebyg, a dechreuodd Llyfrgell Genedlaethol gasglu gwaith o wasgaseg yn ystod y cyfnod yma. Yn ystod y cyfnod yma hefyd daethant i adnabod y bardd nodedig Elin Lewis oedd ar y pryd yn denu sylw cynyddol yn y byd llenyddol, dechrau asan creu argrafflenni ar y cyd gydag ef. Erbyn 1942, oedd Brenda yn dechrau magu enw hefyd yn y byd llenyddol, cafodd rhai penillion hi'r cyhoeddi yn detholiad Tambu Mwtw Poetry in Wales. Dechreuodd hefyd weithio ar ei chyfrol o farddoniaeth y Green Heart adeg yma. A dechreuodd Brenda Chamberlain a John Petts dyfur o hân wedi rhai blynyddoedd, ac hefyd gyda marwolaeth sydyn a trist Elin Lewis yn 1944 beth erbyn naturiol i'r wasgaseg. Oedd Brenda felly'n byw ben ei hun ar gyfnod yn y bwthyn, a ni ffeindodd hi ryw lawer heblaw rhai gweithiau fel ei hunan borsied yr garnedd yn 1938, ond fel nododd hi pan oedd hi ddim yn teimlo'n hapus iawn yn ei byd, oedd hi'n gweld hi'n anodd peintio, a gweld hi'n haws sgrifennu pan oedd hi'n gweld bod y degau anodd. Ond creodd hi'r hunan borsied yma at diwedd i amser yn Llanllechyd sydd gen i o fewn Casgladau'r Llyfrgell. Felly yn ystod cyfnod yma, dechreuodd llenwi llyfrau nodiadau gyda barddoniaeth anorffynedig, nifer wedi ysbrydoli gan themau'r Mabinogion, enwedig gan y cymeriad blodeuwedd. Oedd hefyd yn aml yn trafod marwolaeth yn y gweithiau yma, wedi'r archyllion gwelodd a'r mynyddoedd o chwmpas yn Llanllechyd adeg y rhyfel. Un digwyddiad byddai'n aros gyda hi yn byth oedd gweld bachgen bach fac i wi yn creu ladd ac un arall yn cael ei newidio'n ddifrifol iawn wrth iddyn chwarae gyda bom mortyr yn athynsa'r ganfod yn nghanol mynyddoedd yn ger Llanllechyd. Daeth hwb i hyder Brenda pan dechrau gyhoeddi gwaith mewn nifer y gylchronau fel The Welsh Review Wales a The Welsh Poetry. Daeth trw ar fyd yr artist pan nath ffrind iddi argymell bod hi'n ymweld ag Ynys Enlli. Yn 1947, ymwelodd yr artist ar ynys am y tro gyntaf. Cafodd ei hudo gan hanes hynafol yr ynys. Gartrefodd hi yno am 15 o flynyddoedd gyda'i phartner y Ffrancwr Joan van der Biel. A nododd yr artist ar ôl i ymweliad cyntaf hi gyda'r ynys. From that day the island is in me. Before going there my mood is placid and blank. Now physical pain of yearning never leaves me to be there again. The island has entered my consciousness. Yn ein ffodus iawn i gartrefi archif gwych y ffoto newyddiadurwr Jeff Charles o fewn Casgladau'r Llyfrgell. Yn 1950 fe nath ei ymweld ar ynys, felly nath ei cofnodi amser yr artist Brenda Chamberlain ar yr ynys. Erbyn heddiw mae archif Jeff Charles yn un o prif drysorau'r Llyfrgell Genedlaethol. Nododd Brenda am fywyd ar ynys. Life on Bardsey is controlled by the moods of the sea, its tides, its gifts, its deprivations. Ar Ynys Enlli cafodd ei sbrodoli ar afel a ffeintio unwaith eto, a nododd am dirlun a lliwiau cyfoethog yr ynys. A rock show, cliffs of muscle blue shell, wine red, icy pink, pure white, yellow and green. The surf creamed at the foot of the coloured walls. Colours evoked images, images evoked words. Eto nododd, the waves were green. Greenly came they, waves came ever, green out of Ireland, to fall upon the cliffs of Wales and glitter caverns with salt and broken things. Oedd Brenda wedi hudo gan tirlun a morlun yn Ynys Enlli, nid dyma dechrau y portreadu gyntaf yn ei lluniau'r Enlli, ganddi fwy o ddiddordeb mewn portreadu'r trigolion lleol yno. Ei gwaith celf yma'n un llawn hyder gyda lliwiau a llinellau cryf iddynt.
Dechreuodd protestiadau cymeriadau lleol yr ynys fel ffigurau tywyll a llonydd gydag agwedd coffaol iddynt. Gallwyd gweld yn ei gwaith dylanwadau artistaidd gan gynnwys Gauguin, Cézanne, Matisse, Pissarro ac Emile Bernard, fel yn ei phortread o Peter Cant, gennym o fewn cysau'r Llyfrgell, a The Fishing Net sydd yng nghasgladau Prifysgol Bangor. Yn aml blaen portreadu'r bechgyn yn ei lluniau gyda llygad mawrion Tap Almwn wedi iddi gael ei hudo gan lygaid mawrion Peter Pett, John Pett, a oedd hi'n arfer yn portreadu'n aml yn Llanllechyd. Fel nododd Jill Piercy, none of Brenda's characters smile. They have a timeless, almost sad look and are always composed in their surroundings and almost statuesque in posture. It is in their lives that she wants us to glimpse the land of dreams and contemplation. Yn 1950, cafodd hi arddangosfa gyntaf yn oriel Gimpl Phil Llundain, a oedd yn darlunio ei bywyd ar Enlli. Daeth ei gwaith hi'n poblogaidd iawn gyda'r cyhoedd. A gwelir fan hyn portread o fab perchnogion oriel Gimpl Phil Llundain. Mae perthynas yr Eisteddfod Genedlaethol gyda'r artist yn un arbennig iawn, gan taw hi oedd yr artist gyntaf i ennill yr Fedal Aur am gelfyddyd gain am ei gwaith y Siamese Cat yn Eisteddfod Genedlaethol Llanrwst yn 1951, ac o fewn Cystadau'r Llyfrgell cartrefir y darlun paratoadol yma ar gyfer y llun eufolgoleithus yma, a cedfir y llun terfynol yn nghasgliadau amgueddfa Genedlaethol Caerdydd. Nath hi hefyd ennill y Fedal Aur am yr ail tro am ei gwaith y Christine Children yn 1953. Yn 1958, y gyhoeddodd hi chyfres cyntaf benillion o dan y teitl The Green Heart, enillodd wobr gan gyngor Cyfryngau Prydain, ac erodd Brenda'n hapus iawn ar yr ynys gyda'i phartner, y Ffrancwr Jean van de Biel, oedd bywyd yn medru bod yn galed iawn yno. Oedd hi hefyd yn ymwybodol iawn fod trigolion yr ynys yn gwylio i'r ffwrdd symudiad, gan amheus o'r artist oedd newydd yn uno a'u cymuned clos nhw. Teimlodd hefyd fod yna rhagfarn yn bodoli yn erbyn dynes yn ceisio byw'n annibynnol sydd cyfnod yma. Nododd hi'n taid reis, a house on an island is sometimes a prison and sometimes a sanctuary. Hyn cafodd hi y John i derbyn i mewn i'r gymuned. A nododd Brenda o fewn papurau sydd gennym o fewn archifau'r Llyfrgell. People dream up a lot of romantic moonshine about islands, talking of complete freedom. Actually, it is a life of strict behaviour, self-discipline, self-reliance and duty to one's neighbours, a highly formalised code of behaviour that evolves elastically to fit new situations as they arise. Ymddiddorodd Brenda'n fawr ym Mhŵer y Môr tra oedd hi ar Enlli, hefyd yn y peryg cyson o foddi. Ysgrifennodd am hyn yn ei gweithiau 5 poems a 5 poems 2. Hefyd, tair reis nododd The Seas Full of Faces, incredulous fixed faces and doomed. A tuag at diwedd ei chyfnod ar yr ynys, dechreuodd yr artist arbrofi gyda'r techneg o ffrotisio fel y gwelir yn ei gwaith croeshoeliad 1953 sydd o mewn casgliadau'r Llyfrgell. Daeth ei gwaith hefyd yn fwy haniaethol traddi yma gan felly dilyn dylanwad cywbyddion ar dadaist o Max Ernst, fel yn y gweithiau yma sydd gennym o fewn casgliadau'r Llyfrgell. Nododd hi bod y gweithiau newydd yma yn attempt to forge a new pictorial meaning from a combination of music signs, a personal feeling from the colour, shape of words, and universal conventions of linear draftsmanship. Yn 1955, derbyniodd hi comisiwn i greu Merlin ar gyfer Bwrdd Nwy Abertawe, a fyddai'n mesuro 10 o rhwydd troedfedd a sodwyd yn Rhagfyr 1955. Yn anffodus mae hwn Merlin yma dymchwel erbyn heddiw, ond o fewn cystadau'r Llyfrgell mae gennym yr gwaith paratoadol yma ar gyfer y Merlin. Yn ystod ei chyfnod ar yr ynys, wnaeth hi hefyd ymweld â chyfaill Carwon Lair yn yr Almaen, a dechreuodd ysgrifennu The Water Castle wedi selio ar ei thaith yno. Yn 1962, cyhoeddwyd ei llyfr hynod poblogaidd Taid Reis, yn gymysgedd o ffuglen a ffaith, yn rhannol seiliedig ar fywyd a chymeriadau yn Enlli. Yng nghasgliadau'r Llyfrgell mae gennym y teip ysgrif ar gyfer Taid Reis.
Fel nododd Kate Holman yn ei llyfr ar Brenda Chamberlain o 1907, the book Tide Race has strong currents of melancholy. The people of Badi, like all humanity, are puppets playing out their role in the fatal play of life and death. Man drives towards self-destruction. For Brenda Chamberlain, the shadow of death perpetually darkens the stage. Efo hoff weithiau I gan yr artist sydd gan y fewn cysadu llyfrgell ydy'r llunluniadau yma creodd ar gyfer Tide Race. Cafodd Brenda ei hysbrydoli gan hanes hynafol yr ynys yr 20,000 sant a brenin Enlli yn y gwaith. Nododd am brenin Enlli. He was an ancient man with a Neptune beard and flowing hair. He had a light metal crown chased with a design of seahorses and shells, worn slightly sideways on his head. And in his crab-like fingers, he was cutting thin wafers of tobacco. By his side lay an empty rum bottle. He was gross with majesty. He reeked of fish and salt and tarry ropes. Cafodd Tide Race ei ganmol eang ym Mhrydain, ond nid o trigolion yn Enlli yn hapus o gwbl gyda sut cason nhw eu portreadu. Felly, wedi 15 blynyddoedd ar yr ynys, bu raid I Brenda ildoeth yn amdydd yma. 1963, cafodd cynnig I aros mewn tŷ cyfraith am 6 mis ar ynys Hydra Groeg. Felly, dyna le byddai ei hanturiaethau nesaf yn dechrau. Fe ymgyrchefodd yno am 5 mlynedd a rhan o cyhoeddwyd yn y nofel gyntaf The Water Castle. Yn 1965 hefyd, fe gyhoeddwyd ei llyfr Rope of Vines, a o fewn y casari llyfrau mae gen yn y teitl ar gyfer y gwaith yma hefyd. A gweithiau celf gwahaniaethol oedd yn canolbwyntio'r ffurfiau pur, y pneu'n lliw ac addurniad, a creodd Hydaren y Taidra. Nifer ohonynt yn edrych ar y cysylltiad rhwng cerddoriaeth, dawns a chelf. Nododd yr artist, I was not at all interested in colour because I was trying to make pure form. Creodd lluniau llawn egni a theimlad oedd yn ymateb I ddawnsfeydd dawnsio Roberto Saragas, fel yr un yma sydd gen ein hasgad y llyfrgell. Ysgrifennodd Roberto Saragas am y profiad o gydweithio gyda Brenda ac mae gennym I eiriau fe o fewn llyfr nodiadau sydd o fewn archif y llyfrgell. This mad woman with whom like 2 mad birds from morning till nearly dawn engage in thought and in rehearsal, and I'm very happy indeed with all the results I've had up to the moment. I'm glad to say she's written some wonderful poetry adapted to the choreographies. We made directly inspired poetry and movement together. Perfformiwyd y dawns terfynol gyda darlleniad farddoniaeth Brenda, oedd yn ymateb I symudiadau Roberto yn Theatr Lambda Llundain, o gennym o fewn cyfrad llyfrgell y rhaglen ar gyfer y perfformiad yma. Dechrau Brenda hefyd gweithio ar ei chyfres o 10 o weithiau tywyll iawn gyda'r teitl Black Brides iddynt Taren y Taidra. Oedd e'n wedi creu o creon cwyr du a phapur newyddion, a cedwyr y 4 llun o'r gyfres yma o fewn casgladau llyfrgell. Mae'r gwaith yn darllen The Bride meshed, ac yn nodi children have been menaced before now by nightingales, so why should not the bride be made uneasy by web of lace and artificial roses? Oedd Brenda'n cydnabod fod y gweithiau yma'n anifyr, a doedd I methu wir esbonio o le daeth y syniad i'w creu nhw. Oedd hi'n aml crybwyll y môr a'r rhwydi pysgota wrth geisio esbonio. Oedd hi'n cydnabod ei bod yn darnau melancolaidd iawn, a oedd yn ei hatgoffa hi o'i cyn-cariadon. Oedd y cyfynod datgymeriad blodeuwedd o'r Mabinogi, fel yn ei llell Cynara a'r Enlli, a byddai ambell ai'r Ffrengig yn ymddangos yn y gwaith yn ysgoffa ni o'i pherthynas gyda Siôn a'r Enlli. Gellir gweld hi yma'n adlewyrchu I bywyd, yn dangos I chyflwr go bregus ar yn diwedd I amser ar ynys Hydra. Yn y 60au hwyr, cyhoeddwyd I chyfrol Poems with Drawings ar ddrama nodedig The Protagonist yn seiliedig ar ymosodau milwrol y Llywodraeth Roegaidd ar yr ynys yn 1967. Ac o fewn y llyfrgell, eto mae gennym y teipysgrif ar gyfer y ddrama yma. Mae gennym hefyd o fewn casgliadau llyfrgell y ffolio hyfryd yma sydd yn cynnwys syniadau Brenda Chamberlain
ar gyfer gwisgoedd, ar gyfer y ddrama The Protagonists, a berfformwyd yn Mhrifysgol Bangor yn 1968. Ond o'r calonnus yr artist bu raid iddi adael yr ynys gan i'r ddrama gael ei feirniadu fel propaganda o'r Lloegaidd gan y Llywodraeth yno. A nid oedd ei gweithiau celf haneithol yn apelio at y cyhoedd hefyd, felly gwelodd hi gwerthiant ei gweithiau'n gostwng. Dychwelodd hi fyw Mangor lle dioddefodd o iselder dwys nes diwedd ei hoes. Oedd yr artist wedi dioddau o gefnogaeth iselder trwy gydol ei bywyd, ond y tro yma oedd hi methu gweld ffordd allan o'r diwch. Pan Mangor dechreuodd greu cyfres o luniau pwerus iawn, llawn tristwch oedd yn cyfleu i chyflwr meddyliol bregus ar y pryd. Fan nododd Jill Piercy, her line drawings in her last series clearly shows her despair, figures trapped in jugs, bandaged heads, and women's heads held down under by pebbles. The last few years of her life, Brenda's paintings had gradually been stripped of colour and her poetry become sparse and minimal. It was a sad but perhaps a natural end to life which had overflowed with creativity and brought joy to many people. Fel nododd Jill Piercy, oedd y tristwch yma o unigrwydd yn cael ei cyfleu hefyd yn ei barddoniaeth. Ysgrifennodd yn 1970, Out there, how does it feel? Are there bars in front of your face? If so, you must try to remain calm. Remember Saturday afternoons by the sea and gardens given to silence, young men sinuous oiled as gods. Burned clusters on the yards of a homeward ship. If I could comfort you, then I would offer comfort. Times are harder now than they were in my youth. Mi farw Brenda Chamberlain yn 59 mlwydd oed yn 1971 ar ôl iddi cymryd gorfos o dabledi. Ysgrifennodd Brenda Chamberlain, there's never an end, nothing ever finishes. We flow like wine, generation into generation, not dying. We flow and break new shapes, new forms out of archaic molds. I gloi, felly diolch yn fawr i chi am wrando, ac yn gobeithio bod y sgwrs yma wedi rhoi mewn o lediad i chi o'r casgliad eang ac amrywiol o weithiau'r artist Brenda Chamberlain sydd gennym o fewn casgliadau'r Llyfrgell Genedlaethol. Mae'n holl bwysig yn bod ni yn cofio i dan yr eithriol hi fel artist a llenwr. A cofiwch bod croeso i chi ymweld â'r Llyfrgell yn y dyfodol i weld yr holl gweithiau rwyf wedi cyfeirio at yn ystod y sgwrs. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.